Bukan karena beasiswa di Jakarta, ogah nih nyari kosan di Jakarta, panas banget lagi. Wah, ada orang tuh. Nanya kontrakan ah. Punten A, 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 A. Woi! Apa, Neng? Mau cari kontrakan kosong di mana ya, A? Nyari kontrakan? Sini duduk dulu, duduk, duduk. Di mana A kontrakannya? Emang Teteh dari mana? Dari kampung, A. Oh, dari kampung. Iya. Kesini mau ngapain? Mau cari kontrakan kosong. Kontrakan doang? Iya, A. Oh. Di sini di mana ya A kontrakan kosong? Banyak. Ada yang 1.800.000, 300.000. Mau? Mau, A. Yang 300.000 di mana? Ada sono. Cuman 16 tahun kosong. Oh, serem dong, A. Ya enggak, kan malamnya tahlilan. Baca Yasin. A bercanda aja. Nyangkut nih, nyangkut nih. Enggak bercanda beneran. Mau nggak, Kak? Coba lihat yuk, A. Mau lihat? Mau? Ayo dah. A, anterin. Ayo, A. Ayo, ayo. Lu bikin layangan mulu, Jul. Mau bikin layangan apaan lagi sih? Layangan koangan nih. Lah emang kemana layangan lu kemarin? Bedol orang. Lah emang lu pakai tali apaan? Pakai tali pusar gua. Ya, kubur dong. Gimana sih lu? Itu lu beli golok di mana, Jul? Di golok no, di sono Cibaduyut kemarin. Berapa duit? 35.000. Coba gua pegang. Dah jangan, benga buat nyerut ini. Ah, Ngetes doang kali lu kebal. Kagak gua mah. Lu nanya mulu lu. Ngapain lu megang-megang bambu? Ini gua lagi latihan suling sih sebenarnya. Pengen daftar personil Soneta. Udah bisa? Baru dikit-dikit. Gua dikit-dikit. Udah Jo, cari kerjaan. Ngapain? Kagak ada duitnya main layangan mah. Iya nih. Di sini gua doang yang gua bisa. Ngapain ya, bocah? Lu ngapain lu berdua? Hei, Bang, Dik. bikin keranda lu berdua. Keranda goblok, goblok. Sumpah lu datang-datang lu. Lu ngapain sih? Layangan nih gua. Lu kemarin bukan layangan lu udah banyak? Putus. Di bedol orang. Itu cewek tadi cewek siapa ya? Ah, gue nggak kenal itu cewek. Wah, jam itu doang kurang halus. Orang mana? Nggak tahu orang mana, kayaknya pindahan baru itu dari desa. Ya, Dari lagi kali. ngomongin, woi, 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 ngomongin cewek aja lu. Mau apa? Cewek mana? Lu mau tahu nih ini? Kakak Pura. Lu mau nggak tapi? Mau dikasih mah. Cewek desa kayaknya dah. Mukanya lugu. Kontrak di mana? Nggak tahu gua. Tadi ketemu di warung gua, dia lagi beli pempes. Iya. Punya bayi dong. Kayaknya. Janda mungkin, janda. Udah lu Dia ngapa? Aduh, kuping gua kebeler, Jul. Lu mah parah banget lu, Jul. Emang iya, Bang? Ya, ini kita tinggal yuk. Sorry. Jelas nih bocah nih berdua. Lu mau Bikin kemana? layangan. Lu mau ikut nggak? Ah, kagak dah. Cewek mah. Bikin layangan nggak jelas lu Lu tapi berdua. mampus. Mana Bang kontrakannya? Dari tadi jalan udah 1,5 jam gak nyampe-nyampe. Tenang, Neng. Dikit lagi kita nyampe nih. Pokoknya nyampe sama abang mah. Nyampe mana, Bang? Ada dah. Nah, nyampe kan? Nah, ini yang 1 juta. Yang 16 tahun kosong, Neng. Tuh, kosong kan? Ih, mau Hah? Tenang aja, tenang. Ada abang jadi. Takut, Semuanya Bang. sudah atur. Enggak, nggak mau di sini takut. Nggak mau nih? Nggak mau, Bang. Oke, lanjut lagi. Kontrakannya di atas, Neng. Di atas, Bang. Di atas, saya naik dah. Bantu. Aduh, apaan tuh, Bang? Nah, ini kontrakannya 300.000, Neng. Iya sih, Bang, kosong. Tapi karena belum jadi juga kali. Mana masih ada tukangnya lagi tuh. Jadi kalau Oh iya benar-benar. Ya nggak apa-apa, kan yang penting bisa ditidurin. Ya kan, Bang? Ya, bisa tidurin kok. Maksudnya apa ini, Bang? Maaf nih, nggak paham dulu. Neng bisa ditidurin di sini. Buat Neng tidur begitu. Mana Neng, mau nggak tuh kontrakannya? Jangan di sini dulu, Bang. Mau lagi aja. Jalan aja. Udah. Udah, Neng. Ya nggak boleh. Nah, ini nih kontrakan terakhir nih. Mau nggak mau nih? Nah, boleh nih, Bang. Coba lihat dalamnya, Bang. Dan dalamnya? Ya, Bang, jangan gitu, Bang. Neng malu. Hah? Emang dalam mana, Pak? Dalam yang ini. Oh, iya dah. Nih. Ini nih Neng nih, kontrakannya nih. Iya sih bang, nggak kosong. Tapi kok banyak isinya ya? Mana ada fotonya lagi tuh? Lah, kagak apa-apa. Ini kontrakan modern. Di kampung mah kagak ada begini-begini. Mau kagak terakhir nih? Ya udah dah, nggak apa-apa bang. Gak apa-apa. Nggak apa-apa. Yang punya siapa? Yang punya Bang Isan. Siapa itu? Ada orang sini, ya Neng mah kagak kenal. Ya udah deh bang, anterin aja. Makasih ya bang, udah dianterin. Sama-sama Neng. Ngomong-ngomong, namanya siapa? Rafika bang. Bang Jeding yang punya cinta sebening embun. Wah, bang, mau masuk dulu nggak? Ntar yang bikin kopi. Ah, jangan ah, ntar ada yang lihat berapa urusan ini. Tangan bang. Ngapa emang? Ini tangannya bang. Iya ya. Maaf nih ya, mau ya bandel-bandel ah. Ya udah mau masuk nggak bang, yang bikinin kopi? Eh, jangan dah. Ntar aja kali kapan-kapan abang mainnya. Ya udah. Ya bang ya, ini ya. Main ya bang ya. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Panas banget nih hari ya. Tapi tadi lu cewek, lihat cewek. Gangguin aja orang lagi siu-siu. Lagi lu siul-siul mulu. Cewek lu lihat nggak cewek? Cewek mana lagi? Tadi di warung, Warung mana? warung Haji Kodir. Bukan kali warung kau ini kali. Oh siapa? Pati. Wah, Main lu. lu dari mana? Ngopi nih, ngopi, ngopi. Rumah lah. Oke, panas banget. Buset. Yogi, gue lagi siu-siu gangguin aja sama cewek. Cewek, cewek. Si mantep banget badannya kayak angka 8. Cewek mana nih yang lu maksud? 8 Arab. Cewek mana? Nggak tahu, gua itu cewek desa kayaknya dah. Orang kelihatan mukanya bingung banget. Lu ketemu di warung nanya apaan? Nanya, gua nggak nanya, Oke. ngeliat doang. Pakai baju putih. Iya kayaknya dah. Rambutnya panjang, sedengkul. Itu mah cewek yang gua anterin tadi. Kemana? Ke kontrakan nyari-nyari dia. Lalu sombong banget. Wah, kali kecil udah doyan sama gua dia. Lu ngontrak berdua nggak? Hah? Ngontrak berdua nggak? Kayak ngontrak berdua. Kamar berdua udah. Ya, bohong aja. Udah buset. Kata bohong gua. Lu demen? Demen, orang badannya kayak angka 8. Ah, angka 8 mah gendut semua mah. 8 Arab. Ini. Wah, apaan itu? Egrang. Kurang. 8 Gitu. Arab. Iya. Udah punya gue itu, udah gue tepin itu dia. Cuma kontrakannya di mana kontrakannya? Hah? Kontrakannya? Nah, gua doang yang tahu itu mah. Jauh jelas satu orang ini. Pelit, pelit, pelit ya tong, pelit. Makanya pelit banget jadi Ya orang. susah kalau orang ganteng mah ya. Cewek sekali gede juga. Ya, Itu ngapa tuh? Cacingan. ya lah kurang gizi. Siapa tuh dah sama gua mah cewek? Satu orang ini aja yuk. Tahu nggak namanya? Siapa? Namanya Lasrin. Mikir, mikir ya, mikir. Lasrin. Belum kenal. Obat. Obat itu mah. Obat emang? Iya. Apa cacing? Iya. Obat gigi. Lastrin. Lasrin. Iya, namanya. Lastrin Cilo. Kamu juga. Dan dikit aja. Ayo. Yuk, ngapain lo? Nggak tahu. Otak lo otak kotor pada lo. Bodo amat. Bodoh. Mana? Ngintip. Ngintip mulu lo. Bodoh. Katanya gede sama gua. Ketawa. Tawa aja lo. Bodoh. Wah, bocah ya. Emang kalau otaknya kotor mah bener-bener tuh bocah ya. Pada kagak ngajarin kali mau bobanya itu. Lu bocah baru datang main ngintipin bayi tuh. Sengaja buat emang niatnya tuh dia. Emang dia pikir dia doang kan gua juga mau. Ah, Nah, ini kayaknya rumahnya nih dong. Aku dulu ah. Lu tahu mana? Sama bos kayak begitu. Dulu, dulu. Gua nggak kuat udah. Ngapa lagi kebiasaan lu dibawa-bawa sebenarnya bengong yang bikin. Buset kagak sabar banget tuh manusia. Jangan ambil ceping, ambil ceping. Jangan, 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 jangan ping kan ambil kan. Hah? Ntar gantian yang melukin. Iya, Woi, woi, ngapain lu mesum lu? Aduh, ngintipin lah, Pak. Foto baru diintipin. Pada mesum. Ya, Tik. Gantian ya. Gantian lu. Saya dulu dah. Gua, gue yang seri. Buset, salah nih, pundak bego. Kenapa? Gelap tuh. Hah? Gelap. Aduh, di tembok itu loh. Ada. Saya pasal lagi dicuci. No. Ada. Saya pakai abu monyet. Aduh, ada. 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 Gantian, mana? Gantian, gantian. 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 Gantian, udah begini aja gua mah. Gua begini aja. Ayo, bro, ayo, naik. Naik. Naik, nggak, goblok. Goblok. Dia ngeliat Jul. Iya, aduh. Emang bocah doang bisa ngintip. Kan gue juga pengen ngintip. Ngintip dari mana gue ya? Inilah. Kagak kelihatan ya. Lah, kan kagak kelihatan apa-apa ini. Waduh ngombrem. Ngapain bang? Neng. Kagak. Ini kirain piton yang rusak, Neng. Kagak ya. Jadi, Neng ya. Maaf, Neng. Nah, udah nonton kan? Segitu dulu dah. Jangan lupa tuh subscribe, subrek, sambar geledek. Jangan lupa juga pencet tuh tanda jempol ke atas dan ke bawah lo, ya. Komen juga komen, oke? Share ke teman-teman. Mantap, gue jadi wasit dulu nih, oke? Siap, siap, play.